acara. Ya. Lako kita sola nasang, dolo jumela direken bilanganna te katuoan tu rarangka'na mintu' keluarga, la palakuki' kapassakke dolo lan batu ma'pata. Tama sumbayang. Ditore tukku mennolo mati' olongi, o Puang, atau tumampaki dao suruga. Sakka' jona patuoan rendenan tedong, sangka'na rampe matampu'. Mennolokan mati' kalemi Puang umpalaku kamatotoran, umpalaku pa'passakke. Mitontong umpakabedanganni lan attu la dipatu te lako tu jona bura rangka'na sola nasang. Mipasanginai, pasikaeloi, benni kasikalammaran sola nasang. Na iate sara' la napatu, ma'din la napatu te sara' situru' mamasemi. Pasikambelakan mintu' apa kadake, toyangkan mintu' mendadi kalangan, kuasa manna tontong la mendadi arrang, lan te lu ba'ba, lan te mintu' keluarga. Pasadiamokan kamarampasan, kameloan, kamaturu-turuan massola nasang. Mirangi passambayangki, lan sanganna Puang Yesu, kini umpalakui tu la dipomelona, la dipomarampa'na, lako mintu' te keluarga, umpatui te sara' sementara napatu. Amin.